Diyos maray na aga po, maluhod po ang gabos para sa pagpuon kan sa tuyang nubina. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Prayer to our Mother of China. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of the eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalan. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalan. Day imi nasabotan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mi na an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukustog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuuto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumuutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalan, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwat, Diyos maray na aldaw po sa inyong mga tugang. Ngunyan po, Sabado, sa ika-6 na simana, sa ordinaryong panahon. Asin ngunyan man po, ang kapestahan kan katedra, o tukawan ni San Pedro Apostol. Ang sa tuyang mga mass intentions, iyo po ang mga minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni Maybem Halili. Thanksgiving offered by Mirna Rayala. Mga espesyal na kahagadan for the safe travel sa kahagadan ni Rap Pranyada.
for good spiritual, physical health, and safety of my family, sa kahagadan ni Rose B. Asupardo Cantara and family. Special man na kahagadan kan Garcia family, asin ni Judy Rimelin Lee, for the fast healing and recovery of Engineer Ella Ariola, sa kahagadan kan Aguilar family. Para sa kapahingaloan man kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Froilan, sa dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, sa kalag ni Francisco kan FNS Velasco, sa kalag ni Elena, dulot ni Carolina de Rio and family, sa kalag ni Cayetano, sa dulot ni Irenea Garing and family, sa kalag ni Ray Joseph, dulot ni Mrs. Emerita Ribaya and family, sa kalag ni Remedios, Cansarte and Abain sa family, sa kalag ni Joseph, kan Quinto family, sa kalag ni Pablo Sr., dulot kan Medalla family, sa kalag ni Beatriz and Felisberto, dulot kan Esquivel family, sa kalag ni Leonor, dulot ni Laila Tuason and family, sa kalag ni Yolanda and Rogelio, kan Halili family, sa kalag ni Ariston, dulot ni Regina Rodriguez, sa kalag ni Pedro and Lourdes, dulot ni Dionisio Nocedo and family, sa kalag ni Beatriz, dulot kan Esquivel family, sa kalag ni Leonardo, dulot kan Balansin and Mitra family, sa kalag ni Judith, dulot ni Mirna Rayala. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos, asin awito nato, ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka na maasin kanaki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagulang danta,
ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo ka Bos. Asin sa imong Espiritu. Maray na aga sa indo ka Bos, mga tugang. Maray na agaman po, Father. Akunta, an sa tuyang mga kasaklan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka Bos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin makapatawadan sa tong mga kasaklan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan buot, inuumaw mika, binurukyaw mika, sinasambang mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, huli kan nakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos sa dinilangit mo, Diyos amang makakamhan, kagurangan aking buktong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika nagpapara kan mga kasalanan kan kinaaman, kahiraki kami. Ika nagpapara kan mga kasalanan kan kinaaman, ako aan sa mong pakimahera. Ika nagtutukaw sa to kan Ama, kahiraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan hurog kahalangkaw Hesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, namimibig kami, warasan na mayong kaurasaan, antugutan mong magpatakot sa mo, na pinapapusog mo sa gapo nin pagpahayag kan pagtubod kan apostol na si San Pedro, huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, himatean po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pedro. Bilang saro manak kamagurangan, igwa ako ipapakiulay sa indo, mga kamagurangan kan simbahan. Nasaksihan ko ang mga kasakitan na inagihan ni Kristo, asin magiging kahirasman ako kan kamurawayan na madili nang ipahayag. At amanan nindo ang ariponpon kan mga paratubod ni Diyos, na ipinaniniwala sa indo. Bakong huli ta pinirit kamo, kundi huli ta iyan kagustuhan nindo, susog sa kabutan ni Diyos. Gibuhaan sa indong katungdan, bakong huli ta binabayadan kamo, kundi huli ta talagang buot nindong maglingkod. Bako bilang mga kamagurangan kan nasasakupan nindo, kundi mga aarugan kan aripunpon. Pag-abot kan poon na pastor, maako kamo kan magayo na korona na dai naglulubad.
An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kong pastor, ding anuman na magkukulang sa ko. Ang kagurangnan ang sakong pastor, ding anuman na magkukulang sa ko. An kagurangnan iyo an sa kong pastor, ding anuman na magkukulang sa ko. Pinapahingalo niya ako sa mga berdeng samsaban, asin dinadara niya ako sa mga tubig na malilinaw. Giraray, pinapakusog niya ang sakong kalag. Pinapanginotan niya ako sa mga dalan nin katanosan. Ang kagurangnan ang sakong pastor, ding anuman na magkukulang sa ko. Maski ako maglakaw sa dalan nin kadikloman, day matatakot. Kagurangnan hulit ka sa kong kaibahan. Ang sa imong badas asin sugod, iyo ang sakong nag-aataman. Ang kagurangnan ang sakong pastor, ding anuman na magkukulang sa ko. Nagaandam ka nin sarong bangkete para sa ko, sa atubang nin sakong mga kaiwal. Ang sakong payo, linalahidan mo, nin lana, ang sakong kalis, nagsusupay. Tutuong ang karahayan sa kaan, pagkaherak magdadanay sa ko, sa gabos na aldaw nin sakong buhay. Mag-eerok ako sa harong ning kagurangnan, sagod na ako may buhay. Ang kagurangnan ang sakong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Ayan sa imo kagurangnan. Nagduman si Jesus sa distrito ni Cesarea Filipos, asin hinapot niya an sa iyang mga disipulo, ano ang sabi kan mga tao, si Isay daa an aki nin tao. Nagsimbag sinda, ang sabi kaniba si Juan Bautista, ang iba nagsabi na si Elias, ang iba naman nagsabi na si Jeremias o saro kan mga profeta. Hinapot sinda ni Jesus para sa Indo, si Isay ako. Nagsimbag si Simon Pedro, ika ang Kristo, ang aki ning Diyos na nabuhay. Paladan ka, Simon aki ni Juan. Hulita ba kong tao ang nagpasabot sa imo kan katotoohan na ini, kundi ang sakong Ama sa langit, ang sabi ni Jesus. Kaya sinasabihan ta ka, ika si Pedro, asin sa ibabaw kan gapong ini, patitindugon ko ang sakong simbahan. Dawan kapangyarihan ni kagadanan, day nang makakadaog kayan. Itatao ko sa imo, ang mga liyabe kan kahadean nin langit. Ano man ay pangalad mo sa daga, ipapangalad man sa langit. An anuman ay tugot mo sa daga, itutugot sa langit. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Sa giraray maray na aga sa inugabos sa mga tugang, ngunyan po pinagsaselebrar niya to ining very unique na kapistahan ang katedra o kaya tukawan ni San Pedro Apostol. Kay itong suanoy na panahon, ang mga maestro pinagtutukduanan sa indang mga estudyante sa sarong setting na opposite sa nakagawian ta. Ining ideya na ang mga estudyante yung nagtutukaw, asin man so maestro, iyo ang nakatindog. Maski nga ni bagang unyan, kamo ang nakatukaw, ako ang nakatindog. Pero kaito, it was the students who would stand while the teacher would sit before them.
So, maestro, mataram, hali duman sa iyang tukawan. It was considered the teacher's chair. So, pwede man simple man sana, ang tukawan na iyan, o kaya magarbo, minasimbolize iyan kang teaching authority kan nagtutukaw dyan. So kaya nga ni, inaapod na cathedral, ang cathedral, tahali iyan sa tataramo na Latin na cathedra. Nanbut sabihin, literally, tukawan o chair. Ang trono o kaya tukawan kan obispo, na ang obispo sana, ang pwedeng magtukaw, simbolo man within the cathedral of his authority as a bishop. Kaya duman sa Roma, igwaman duman in trono kan sa iyang kabanal-banali na Santo Papa. So katedra na siya sana ang makakatukaw from which he may preach and teach the faithful with regards faith and morals. So, ang pinagsaselebrar niya ito, digdi, bako actually sa tukawan ni San Pedro, kaya kan Santo Papa, bako man po, kundi susayang function, susayang authority. Digdi sa tuyang ebanghelyo sa pagsimbag duman sa kaaputan ni Jesucristo, manunungod sa kunsisay siya duman sa Caesarea Filipos. Pagkatapos kay ito pinag-appoint ni Jesucristo, si Pedro bilang gapo, na kung sain ipapatugmad ang gigibuhon na simbahan. Asin aram ni Pedro na ang pagiging pastor. Bilang pastor, siya mismo dapat maging modelo kan mga aripunpon, kan sayang flock. Asin dapat siya dedicated sa pagserbi sa banwaan kan Diyos. Igwang symbolic meaning ang tukawan na ini na pinagsaselebrar niya to, kaya ining function na ini. Magayon so sinabi ni Pope Benedict XVI kay ito, sabi niya, the chair is described as a symbol of the special mission of Peter and his successors to tend Christ's flock, keeping it united in faith and in charity. Itong misyon na pinagkatiwala kay Pedro is not just for Peter, but also duman sa mga sa iyang successors. So, ining kapestahan na ini, pinagsuy-suy palan, pinagtitrace, hali digdi sa presenteng kamugtakan kan sa tuyang simbahan, direkta na hali duman through apostolic succession, nagpuon kay San Pedro. Kaya nga ni in that sense, ining si Pope Francis is called the successor of Saint Peter. Asinama na nyaman so parehas na apostolic authority na ipinagtao kay San Pedro. Asin ining otoridad na ini, warang iba, kundi ang pagtukdo kan katotohan, ang pagserbi sa kapakumbabaan in buot. Asin man siyempre, tangani na maging united ang hawak ni Kristo, so as to be sign of salvation to the world. Kaya siguro sa pagatid-atid niya to kaining otoridad na kansarong tao na nagtutukaw dyan sa tukawan kaya sa katedra ni San Pedro, hilingon niya to itong Diyos no nakapangyarihan na ipinagtatao sa sarong tao na maluya, sa sarong tao na parakasala, as an act of love of Christ for His church.
Tawarang iba na nagiging efficient ang office na iyan, warang iba kundi sa kapangyarihan kan sa tuyang kagurangnan. Asin man sa iyang Diyos no na pagkamot, which makes it possible na ining mga tao na nagtutukaw sa tukawan na iyan, maging tunay na pastor kan sa tuyang simbahan. Igwada kay Tonin sarong Navy pilot, naguli sa sindang harong one day. Asin habang nagkakaon sinda, pinag-explain niya sa iyang mga magurang kung paano nagtatrabaho, kaya paano nagpo-function ang helicopter. Sabi kay ining Navy officer, aram mo ngaya very ngaya complex, as in sophisticated, ining mga machines na ini, araw kay ining helicopter. Ito ngayang nahiling mo ngayon na labad-labad na yaon dyan. Actually ngayon, sa ruman sana, ang nagkakapot kay yan, sarong hexagonal knot. Sabi niya duman sa iyang ina, aram mo ngaya mama, kung ano ang apod dyan sa hexagonal knot na iyan that keeps everything together. Sabi man kan sa iyang ina, dahil kung ngaya aram. Sabi kay ning Navy officer, ang pangaran ngaya kang hexagonal knot na iyan that holds everything in place, it is called Jesus knot. So, unless ngaya na wara iyan o yaon dyan ang Jesus knot na iyan, everything will fall apart. The same is true digdi sa tuya na pinagseselebra na kapestahan ngunyan. It is by God's grace and God's power and God's authority that He keeps the church, everything in the church in place. So agado niya to sa Santa Misang ini enot, sabay niya to sa tuyang pagpangaji, an padagos na pag-recover kan sa tuyang Santo Papa, na aram tabaga, ngunyan, medyo nagluluya an sayang salud. So, isabay niya to sa tuyang pagpangaji. Asin, lugod kita man sa tuyang part, maging bukas sa mga katukduan kan simbahan, sa katukduan kan Santo Papa, na warang iba kundi ang katutuuhan kan mahal na Diyos, na nagpapahayag kan sa iyang pagiging maherakon, asin mamumuton sa satuya. Amen. Tindog tabi. Magpamibikaw mga tugang tanganingan sa ko asinan sa idong atang makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, kaugaying akua, anong pamibi asin sakripisyo kan sa imong simbahan na makaabot sa ding sagkod na pamana. Kulites sa San Pedro ang pastor asin hulikan sa iyang pagtukdo, tinitimos mo ang lubos na pagtubos.
Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, Pastor na daing kasagkoran, day mo binabayaan ang mga karnero mo, at ang ani sa mga palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing mataman kaniyuman sa ng mga namamahala, na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga vikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na ukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni ganang-gadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kay ining mga atang damimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa sayang mga disipulos, na ansabi, magako kamo gabos, asin magakan kay ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos, na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kay di, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, idi pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sayang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum magagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak,
An sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan nga bos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitu pa nagapagaygaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo sirigman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan nakakaligtas na tugon na sinbinatuod kang Diyos no nakaugalian na ngahas kitang magsabi, Amanya mo na iyang sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa muyan niyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan mogmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katoninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mumang kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. As ipapagkanigwa na siya patoninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay si nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Jesucristo, siya nagpapara kan mangkasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, mako akong maninigo na ikang magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagpakinabang sa mo sa komunyon kan hawak asin dugo ni Kristo, mantang nagseselebrar kan kapistahan ni San Pedro Apostol, namimibi kami warasan na ining hunglunan nin pagtubos, bagin para sa mo sakramento nin pagkasararo asin katurinongan. Kuli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, Ode suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ius tuos, misericordias oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris
An kagurangnan mapas sa Indo, asid sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Inang mapag-ampon, Birhen de Salvacion, sa muya warasan, ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Inang mamumunon, Birhen de Salvacion, buhay pauswagon, in mga bikulnon. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa dagat, ilawi ang buhay, yamong tagalbay. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Good morning po.